Луздор районса Сернӧсын вежа ай Иннокентий кыпӧдӧ ӧткӧн олысь да олӧма йӧзлы керка. Сэтчӧ вермасны овмӧдчыны ставныс, кодлы колӧ отсӧг. Та йылысь миян водзӧ мунысь сюжетын. Вежа ай Иннокентий 20 воӧн дзоньталіс да кыпӧдіс Луздор районын 10-ысь унджык вичко да часовня. А ӧні стрӧитӧ ӧткӧн олысь, вермытӧм да пӧрысь йӧзлы керка. Сійӧс кӧсйӧны восьтыны стрӧйбаын, мый кыпӧдлісны кольӧм нэмся 25-ӧд воын. Сэки тані вӧлі школа, но 70-ӧд воясянь сійӧ некодлы эз ков. И вежа айлӧн районса администрация шыӧдчӧм бӧрын керкасӧ сетісны вичколы. Мы с нашими прихожанами. Эскысьяс корисны кыпӧдны татшӧм керка. Кольӧм вося майын косялім вевт, вежим стрӧйбалысь подувсӧ, вольсалім выль джодж. Сернӧсын быд олысь зіля пуктыны тайӧ колана уджас ассьыс пайсӧ. Кызвын уджыс вӧчӧма нин, колис ӧткымын жыръясын краситны стенъяс, вольсавны линолеум, сетны шоныд. Но ӧні нин тані олӧны йӧз. Тут уже почти всё готово. Осталось подключить отопление. Мы его проверяем уже. Где недоделки, исправляем. Тут у нас жил жилец, тоже верующий человек. Он на время уехал. До бабушки. Буретш тадзи, ас киӧн да шань войтырлӧн зільӧмӧн позьӧ унатор вӧчны, сетны выль олӧм эновтӧмсьыд грездъяслы, пестыны йӧзлӧн сьӧлӧмын Ен дорӧ муслун. Ӧні тайӧ керкаас вермасны овны ӧтка да олӧма войтыр, кодлы колӧ отсӧг да юр сюянін. Колӧ пасйыны, татчӧ воисны некымын ӧтка нывбаба, кодъяс кӧсйӧны овны грездын да вичко дорын.